Nii. No, ma arvan, see on jube, ma pakun. FMS Customize. Loadout accessories, iron, no primary, no secondary, no camo. Sidearmiteks võtame magnumit. Jah. Ikka, jah. Ei, võtame reksi, kuulete. Võtame reksi. Üks kõige lollim asja on võtta see. Scope magnum. Oh, jah. Ja me siis võtame M320. Smoke. Jah, Ja siis Defibe ei pane no gadget. Ja no specialization. Ja kõik paneme squad sprint. No, tavai siis. See on hea. Deploy. See on best loadout. No Urmas, üks ühe vastu. Ongi nii või? Tõnis laseb üle kõik kohen. Ma on häkk peal. Oh, ma sain selle Ironside'i maha võtta. Sulliv on tuli. Hipfire'id on võimalik üldse. Ei, sellega ei saa. Saab kuidagi nina alt. Kas ta laseb lihtsalt suvalt kuhugi kuulja? Jah. Okei, okay, siis. Sest ma Ironside'i ma ei tea kasutada, ma ei saa magada siis 3 päeva, kui ma seda näen. Panin silmad kinni. Okei. Okay. Nii, loadout oli siis Famasu Ironitega, B44 scope, M320, no gadget ja kõigil squad sprintid. See ainult asja, mis meid päästab, on sprint. Jookse. Ülejäänd on põhimõtteliselt useless. M320 on mõtekam lasta kui Famas. Ütle uuesti. Famas kõik Ironi peal, siis M320, siis oli Magnum, Scoped, siis oli M320, siis medkiti sul ei ole, kõik squad sprint, kõik, kes squadis on squad sprintiga. Taba Magnumiga teid ära. Tava ei siis. Oiss, jumal äge ussi mõni. Serve ekraani seda siikut teid. Jou. Tere, tere. Jälle stream veeb, jah? Muidugi. Vihjeb smoke'i mine. Ma jõudsin ka nüüd lõpuks koju. Squad sprinti pole, siis ära panegi... Siis pane no perk. Teiega liitub ka mõni, kes streami vaatab siis siia serverisse. Oh, mingi narkomintes maa. Kokki. Kuule, ma jooksin pool tundi selle järgi, neist nii vähe oli puudu. Kurat, külje peal. Oota, Darius, smoke peab olema või lihtsalt M320. Famas, kõik on ironid, siis punkt 44, scoped M320, no gates, squad sprint. Oh, ma ei surnud. Kuradi lõljakas, see oli hijake. Mõlid otsas relval, mida vittu? Võta smoke. Fuck. Robi sul joppas, ma mõtlesin nuga anda, aga see oli ninaga minu pool. Ära mõtle, kohe ütle. Sa oled kuulid otsa. Teil on kuuli alla äärata või? Oh, siin on kellegi kit. Tõles. Tšau, Darius. Tšau, tšau. Pidin just vahestama salla. Ei vaheta, enam ei ole vaja. Enam ei vaheta. Urmas, vihtu sõit või? Kuule ei, natuke enne, 75 prossa. Mööda, tee! Fuck! Keegi mulle tasuta gamer PC-di tähenda. Kus mu pudeli avaja on? Ah, oma venda. Robi. Ma ei saa mitte midagi aru, kui see laseb nii. Jaa, võib fire. Aha. Mööda jooks. No miks? Ei, ma sain Ironiga killi, täitsa lõpp, ma ei näinud mitte midagi. Tateparker tuleb ka täpselt keskele, siis ei näegi mitte midagi. Mida? Famas ja Iron plus hitmarker. Mängi läära. Famas on see dildo ka keskel veel. Seda siin augus ei oleks normaalne.
No see ongi kõige hullem. Kurati kaua laev. Ja, ole õnnelik, et üks taale need padruni kesti välja ei võta selle. No, Scoped Magnum ja M320K, mis sa üldse reloadid? Näed. ADS tuli. ADS. Läbi Ironi. Ma sain ka ühe killi läbi Ironi. Mis kõige nii sitad ka ADS on? Siis tõtt Iron. Iron on minu lemmik. Oi, viimase kuuliga sain maha taarise. Hästi. Hipfire spetsialistid siin. Kuule, jah. Ma hakkan selle loadoutiga igal pool mängima, ma pakun. Mul on ka see go to gun. Go to gun, Ironiga. Kas mööda paned, siis midagi teha. Just. Trasoolik, räägi. Kuule, mis sul viga on? Kuulsin, mitte sa tuleb. Kuule, panen kõrvad kinni. Kredi fail! Täpselt Robin tuli mulle kurgu alla kõrvad. See skurp on küll OP siin asjal. Banaanikoorel pole FOMAst, mis ta võtab siis? Mis on kõige hullem setup? Mulle isiklikult meeldib pump kuuekordse skoobiga, aga okei. Ei ole seda kuuekordse skoobi ka, ma arvan. Mis on stock relvades kõige rõvedam? Ma ei tea. 16A3. PKP on ka suht rõve minu arust hipfire'ide. Jah, võtta PKP benchmark, see on supporti all. Ja kõik Ironi peal. Mis on jumal, ma ei näe mitte midagi. PKP ilma eme pärelit, oh my god. Või not. Miks sa seina lasid? Nii palju kino pole ammu saanud. Poiss ka veel, noh. Tee. Selle asja peaks mingi 600 kuulis siis alves olema. Jälle hipfire. Nii ilmaen see Ironik. 72 ja nüüd ma saan mingi teeg ära lihtsalt. Ma võtsin vaatan ümber turga, kas kedagi on... Oih, kurab, ma ei näe ju midagi. Oi, double kill Ironiga, täitsa võimus. Hipfire spetsialist. Urmas, sa saad surma. Oi. Iäkki, ära kämpa. Jah. Nägin sind, Urmas. Oota, ma reloadin. Reloading. Ei, ma tulen. Kus poolt? Ma ei näe. Kurat, see on sina keegi võõras. Ma vist ei tea reeglid ka. Ennast on nub. Kurat, kus sa oled? Kui press on kill assist. Kellegi on RPK, noh, jeen. Lucky 13 FFM sai M320. Kuule, mingi vend on RPK-ga siin. Saadan mina üle. Kes just hitmarkeri sai M320? Kuule, tal pole seda PKP-t ka, kuule. Kuule, siin kasti juba ees. Kuule, Soolik küsib, kas KHK2002 sobib. Ma ei tea. Oi, Robinil nüüd ei jopanud. Null elu alles töö. Said pähe tegelikult lasu. Jah, mul null elu lihtsalt. Täiesti, jah. Mingi ventu lihtsalt AK-ga lasi mu selga lihtsalt, jah, väga tore. Su pea lupp oli paist. Ei usu. Prat, kes see mu killer rottis? Mina. Nendr. M320 on ka jubed Ironi kõik. Nüüd mingi suvakad, kes siin sees juba ei ole. No ongi, need on streamist kõik. Oi, pagan, kes see mu ees surma sai Urmas saaks nugad, Andrei isik. Ma käisin 320-ga ringi, otsisin kille. Ma tahtsin sulle nuga anda, aga keegi tappis selle üle. Oi, oi, oi. Hehe, scoped in. Peale seda on kõige lemmik rail famas. Twint 74 is now playing.
Jee. See on äkki vana hunt. Või noh, peaaegu vana. Alfa siis ühesõnaga. Alfa hunt. Alfa isane. Oh, mul läks kogemata scope peale, kui sain scope'i lahti. Viimase kuuliga. See on M16 event tuli mul vastu. Vaat, ei surnud. Ei, mul on 10 elu ära tule mulle, ma lähen koju ise ära. Küll. Ai, siin tükka aega elusid taga. Lol. Mul on mu 10 elu sealt mingi tuled mulle peale. No ma pidi saada lõpetama piinad. Lase, ma alatasin vett juba tegi haid tulema. Mul oli famas. No mul oli ka. See ei ole vabandust aega. Kill assist 22. Hunt! Tao on keelatud. Hunt on taoga. Ta on muted, millegi pärast helistaks suurele, ma ei viitsi. Suur mängib praegu. Kirjutage talle siis. Ma mõtsin, hunt ei ole taoga. Üks tark vend on mortariga siin näiteks. Ma olen panendal nuga meie meeskonnas, ärgi mind laske. Ei, ma lasin ta maha on. Aga hea. Kurad hit markeri tein. Teeks siit mortar. Lähme... Teeme mortar pädelite. Jama. Mõtetu. Kõigil mortarid, jumale lihtsalt lasta siis. Vaata ainult minimäppi. Keegi spoti siis läheb sitaks. Hardcore mort... Kuule, teeme hardcore mortalitega. Lol. Tule jää tagasi oma kuradi. Oi, ma sain holo lahti lõpuks. See on nii lahti. Kuradi, hitsi, ei tõrase mille maalas, ma tõsin tuga antes. Ei saa. Võtsin hundi maha. Miks hund muuted on? Jaa. Hund, miks sa muuted ole, et sa vaatad nii kui nii striimi? Trollib. Davai, ruski jäpjad. Oma väga juba. Iron on jupe. Heavy pärrella. Munn. Terve salv läks suvi oma päeval. Keegi on 320. Mul on ka 320. Juhu, ma pean ka ehkka tulema siis mängima. Ainult Famasiga, jah? Famas, siis Magnum Scoped. Ma mängin ka Magnum Scoped. 320. Ja kõigil squad sprintid. Hästi. Jaa, jah, M320, Famas ja kõik Ironid. Assault. Kõigil on squad sprintid, üks asja ei näe igapäev. Oi, jälle Iron nii kilne. Te mitte versetki ei näinud. Ega see ongi umbes sinna pool, kui Sitmarker viimalt jäli. Aga kas ma supporti ei võtta? Ei. Täitsa on ühtegi attachmenti. Famas. Famas, Magnum, Scoped. Ei vaheta enam mõnda. Vihkan seda Ironit. Joota ka või? Peris. No miks sa vahetsid? Ma olin sulle juba surnud laps üles. Võitleks ka haabel üle. Kuidas sa nägid? Ma ei näinud mitte midagi, kus sa oled. Õpid, see on skill. Skill tekib, kui sa Famas mängid, sa loomulik. Kasvad kokku. Famas mäng. Kõrdi hunt on ka haga. See oli spotitud sellepärast, ma sitsin juba. Kurmas jääd, see on uga isen. Mingi RPK hiirad on siin. Ma sain kuulid otsa, mul ei saa kuulid otsa! Futmana küsib rõõmule. Futmana küsib käsitsi. No muidugi ma laen, Rais. Kas mingi Famasel ei saa mingi 8-kordset skoopi põlda? Ei. Mööda. Futmana ta. Futmana ei tohi pöörga talle, et Famas.